Karbi Anglong la pen West Karbi Anglong anpar tami di Mahasawa district la kithom a district aparman aphan non angkeleji International Labor Day arni mate kachongdat arat atum arani misen ben ketalon dunji aphan arani dongkamukam waisong pathu aklam along Maya Hongjai long reception committee amai keseng padopon Labor Union TDP amai Phumanaf Kramsa lapen claim rapid ari sangho atum penchapatir piponsi International Labor Day Catalonji upon reception committee ke seng pona maya long rong asar British ronghang ASDC asong pen promesterang anpartami kithe kiding lapen Labor Union abranch tin along ke claim kedam atum chetong dun si ardi dojot pen mai pedupon International Labor Day Catalan dunji upon reception committee amai phu Birbal terang chunbang jugen terang lapen pinangan atuma phan trek jam arpu pek ponsi maya long pen ke pathik tang alam rioting pen International Labor Day misen pen ketalon dun ji phansi chit pathik ponlo lapen labang so mai judet pen Labor Union amai Phumanaf Kramsa pherangki atum ben ka pathing no pon hut kaning je pon ki nilitum International Labor Day ketalon arni Karbi Anglong arat atum pen kedanglok Trek jam hampang asong an partami Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang sitami nilitum asong pen kedeng pon International Labor Day ani nang kachetong dun pen RD nang kipidun jia phan kachopha padopon an partami nilitum asong ajakong nang kipathe dun pen kachongdat arad doan atum maphan tami trek jam akisung kachetong angbong pen kachopajok thekji aphan nilitum asong aphan RD nang pidun nang ji pusi kachuning risidami padopon tu. Itum ladak dongkamukam arong sopi kini laisong katu klamlong si nilitum la Labor Union pen isi reception committee sini tum keseng padopon lo pen kini ladak abangke la Labor Union lo pen kapre organisation tum ta nang serap dun lo lasi ili tum abangke non ke bangji indeng frok International Labor Day ini tarik isi laso arni abangke ile tum ongdong pen aje tong ponji pansi pini labang so measurement enlo mate isi ya daitu kilo alang itum pan itum la central committee hol pensi daga kapre abang pu bang pitum handai tum daitu tipi pon lason dulu asila bang so non ke bangji me tarik isi berbangke ile tum Karbunglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang apehai asuhut nang sitong dunji la sini tum misen pen ketum katalon pon ketek dia pansi ketum pini ladak si kacing wai pada pon lo ateli tum kebangji au be pan tang thur ponji pansi isi si pen diklem ponji pansi tum matha pon bom lo la pen tum ang tanalong kacongda tum dopik la sila hai abang fu wa bang pi tum han prang ke bangji koson si ke jok pon unjima la hai panta itu ma la bang so mede hut itu ma kacing hon Dr. Tuliram Ronghang alang li bang lo polo de nilitum mesen isi asa yang deng sitame alang li na mesen pena nilitum along Labor Union pan RD nangki PG pan sini tum ningki te pondolo masih alang li sitame nangki tong dun po sini tum han lamcak nang pidun lo masih nilitum Labor Union tum ke tiklem poning asa yang deng do sitame ini tum kapang room abang hello akenang sot lo kasinili kedam tang sitame February tarik kret home kretli pen isi organisation pang room ni sitame isi asa yang deng tempon bom pensi keduan organisation tum sitame Labor Union pan isi support lo kasi keduan atum panta ni pen Labor Union dan sitame kalang itu panta serupa lo kapen ini tum Dongkamukam pen Wiki Bay Karbi Anglong lai